Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngwi pyaw kabu gara alu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu ndaram kaba ai, ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Kachin amyu sha ni, Myen mung madang, mungkan madang hku yu dat ai shaloi, masha jahpan grai naw shau nga ai, masha jahpan naw n law shi nga ai, ngu hpe mu lu ai re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Kachin amyu sha ni mahkra pawng dat tim pyi gaw, wan lahkawng du na ngai n shadu nngai. Rai timung, dai ni anhte chye da ra lam langai gaw, mungkan gaw n tara ai, ngu hpe dai ni anhte chye na da na grai ai. N-gun n ja ai wa, n-gun ja ai wa mayam tai na, amyu n law ai ni, amyu law ai ni mayam tai na, amyu kaba ni, amyu kaji aru arat ni hpe amyu kaba lai lan lang nna, dang lu dang sha na, roi rip na, maling tapat galaw na, ndai gaw mungkan a n tara lam re ngu hpe dai ni anhte chye na da na grai ahkyak ai. Dai ni amyu n law jang, masha ni grai yu roi ai, myit n hkrum jang, masha ni grai jahpyak ai, masha ni grai sa mayu ai, dai ni sakse de hkrak hkrak grai mu ai, dai ni mani mana sha anhte shangai shapra dat ai palawng ni du hkra pyi, dai ni anhte hpe grai yu roi wa ai. Aw, sam mung sam ga mung myit zinli ga na, shanglawt gik ni hpe ra mara kam ai hku galaw, hpya mayung hpya, kabai mayung kabai, shachyut shakyin, dai na lawan pru mu law, hpa law, nya law nga na jahkrit shamar ai galaw ai. Ndai gaw anhte hpe manu mana yu roi ai lam rai nga, wun nyem roi ai hku roi ai lam rai nga, dai ya, munggu ga hkan e mu, aw, kugang ni manu mana yu roi wa, shanglawt rung ni hpe pat kau ai, manau, wang ni matut na gaw gap na hkang n jaw wa gai, mani mana byin wa sai. Namhkak ga kaw na shanglawt ma ni langai lahkawng sha nga ai hpe, kugang hpyen la ni mawdaw masum hte sa wa nna, sa wang rim, sanak kashun la, abye apak htawng anyin, kam mara rai roi sha, manu mana roi sha katut, ndai gaw anhte Jinghpaw amyu sha ni, anhte Kachin amyu sha ni hpe grai roi ai lam re ai. Dai majaw dai ni ndai zawn byin ai lam gaw anhte matu maroi nni masin nsi hpa re ai. Dai hpe yu la nna anhte amyu sha ni e grai myit hkrum nna, galu kaba wa ga law. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni amyu law wa ai, amyu kaba wa ai, laknak n-gun law wa ai, laknak n-gun ja wa ai, hpaji chye law wa ai rai yang, mungkan kaw na dai ni anhte hpe e shagrau wa na ra ai. Shaloi kadai amyu mung anhte hpe n yu roi ai gwi ai ni, dai anhte du wa na re. Dai majaw dai ni anhte a n-gun hpe shaja ga, anhte a n-gun ja wa hkra, anhte yawng hkra chyawm galaw sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ga Shagawp laika daw kaba 29 daw kaji 2 hta, dinghpring ai ni up yang mung masha ni kabu ma ai, tara nlang ai wa ahkang aya lu yang mung masha ni madai nga ma ai. Dai ni anhte Myen mung katan kata kaw nga ai ni gaw grai madai nga ga ai. Hpa majaw nga yang, dinghpring ai ni n up ai majaw, anhte mung shawa masha ni grai madai chyawm nga ga ai. Dai majaw dai ni ndai zawn e, mung shawa masha ni madai kaw na lawt lu na matu gaw, dinghpring ai ni up na grai ahkyak ai. N ding n hpring ai amyu kaba ni up ai majaw, dai ni anhte amyu kaji ni grai jam jau ai. Ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan, Kachin State, Kachin Pyi Ne ngu na lu tawn da ai. Rai timung, anhte up na ahkaw ahkang n nga ai gaw, ahkaw ahkang n nga jang gaw, amyu kaba ni a myit ra rai nga, shanhte maling tapat galaw mayung galaw, shanhte gara hku galaw mayung galaw, shanhte myit rai nga, dai ni anhte a mungdaw, dai ni anhte a mungdan hpe up lu na matu gaw, anhte amyu sha ni myit hkrum ra ai, laknak n-gun ja ra ai, hpyen n-gun law ra ai, amyu masha ni law ra ai, shaloi anhte a mungdan kadai kaw mung n hpyi la ra, kadai kaw up na ahkaw ahkang mung n hpyi la ra, anhte nan kamu la na, anhte nan gap di la na, anhte nan gasat di la na rai nga, shaloi gaw anhte hpe kadai mung n karum ra, anhte amyu sha ni nan lawt lu sai gaw, ya lai wa sai, lahkawng masum ning daram hta, Jinghpaw mung Kachin State, Kachin Pyi Ne hpe e, Kachin Pyi Ne hku nna dawm kau na hku, dai hku kalang mi grai kachyaw wa masai, amying pyi gaw laga shamying na hku galaw wa masai. Hpa majaw nga yang, Jinghpaw mung gaw da Kachin lu u ye, Jinghpaw masha jahpan grai shau ai dai majaw, mungdaw jaw na n ging ai, nga na grai kachyaw lai wa masai. Ya dai ni htaw, Hpakan shara shagu, Htawra de mung Sagaing mung de daw hkrai daw bang kau, Hkanti, aw, shara shagu ni Sagaing mung de daw bang kau, ya le yu a yang le namsi awng, le lawu du hkra anhte Jinghpaw mung re, ya le Sagaing de daw bang kau sai gaw, shanhte kam ai hku mai galaw ai, ya dai ni mying kaba dai Pyin U Lui ngu ai, Sam mung re ya Mandalay tai de daw bang kau ai, aw, ya Kale myu ngu ai ndai Hkang mung re ya hpa byin mawa sata, aw, Sagaing tai de daw bang kau ai, yu ndai gaw, n-gun ja ai ni, shanhte kam ai hku mai galaw ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe Karai Kasang jaw da ai lamu ga, lahpa mi pyi dai ni anhte n mai sit ai. Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 28 hta, moi nji nwa ni jun da ai lamu ga jarik shataw hpe hkum sit kau e, dai ni anhte a kaji kawa ni jun da ai lamu ga jarik hpe dai ni anhte lu hkra bai gasat la ra, lu hkra bai dai ni anhte gasat di la ra. Dai ni tsawra nu wa ni e, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni myit hkrum yang, shanglawt lu na aloi sha re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni e, anhte a kamhpa ging ai tinang a hpyen dap hpe n-gun shaja ga law, tinang kashu kasha law law shangai shaprat ga law, rai yang dai ni anhte Wunpawng myu sha ni lawt lu na lam jahkring sha re, n na ai jahkring sha du na re. Dai n rai yang dai ni anhte mungdan mi lu timung, ndai amyu kaba lai len lang taw ai ni gaw, anhte Jinghpaw mung hpe shanhte ni galai kau yang galai kau hka re, labau mi nga taw tim shanhte myit ra sha re. Dai kaw na anhte hkye la lu na matu dai ni nang ngai yawng kaw lit nga nga re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni lamu ga ngu ai gaw, Karai Kasang jaw ai re. Dai majaw dai ni anhte gaw Karai Kasang kaw na lamu ga ni, hkoi shap hkoi lang ai ni re, tinang mari da lamu ga ni hpe hkum dut, manu shadan u, ya dai ni anhte mungdan kata de anhte hte n bung ai magyi ga ni grai shang wa ai, mawa ni gala ni mung grai shang wa ai, anhte Jinghpaw ni gaw lam makau kaw na nta ni hpe dut kaw nna, mare shanglawm de hkrai matsut dai hku n mai galaw ai. Lamu ga law law lu ai wa, lamu ga law law hpe makawp maga u, hkum dut sha, hpaga yungga hku hkum galaw, hkum dut sha. Aw, matsan mayan e ni nga shara n lu jang, yu nna htap htuk manu ai hte dut garan ya u. Tinang she nga na shara she n lu hkra hkra dut sha kau ai hku n galaw ga, ndai gaw mayam myit gasat re. Dai ni mawa ni gaw mungkan kaw lamu ga, gasat mung n gasat ra, mari hkrai mari di, mari hkrai mari di, hpa baw byin wa ta? Mungkan hta lu su dik ai ni, mungkan hta e si pwa ye nampat lahkawng hkan mat wa ni tai wa. Dai ni dai majaw, anhte lamu ga mari di ai lam ni mu, anhte galaw ra. Ya Israel ni gaw lamu ga hpe lu mari ai daram mari di ai, manu hpu hpu jaw na mu mari di ai, n lu mari di ai hpe gasat di la. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung Israel ni hpe yu la nna, anhte n-gun la na grai ahkyak ai re. Dai ni anhte a mungdan hpe anhte makawp maga rai yang, anhte a mungdan gaw hten mat na, run mat na lam sha re. Dai majaw anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni myit hkrum na grai ahkyak ai, anhte ni myit hkrum jang, anhte a shawng lam hta, anhte a pandung du wa shaloi grai pyaw na re, grai nga mu nga mai na re. Dai majaw tsawra nu wa ni e, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni grai myit hkrum ga law, grai myit hkrum ga law. Sara kaba Doctor Ola Hanson gaw, nanhte Jinghpaw ni myit hkrum nga mu, hkawhkam lu mai ai ra. Dai ni anhte myit hkrum jang hkawhkam lu na re, dai ni gumsan magam mu lu na re, hkringdan hpe up hkang ai hkringmang daju mu anhte lu na re. Anhte langai ra gaw myit hkrum nga na, Karai Kasang hpe kam na, amyu law na, ndai grai ahkyak ai, ndai lam hpe anhte hkan sa re yang, anhte a mungdan gaw aloi sha lawan ai hku lu la na, kadai mung n yu kaji ai ni, anhte hkrum na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya dai ni hpyen wa gaw anhte hpe n mat yang mat hkra, n htum yang htum hkra, n myit yang myit hkra, anhte hpe gasat shamyit taw ai re. Dai ni masha hpyen wa anhte hpe gasat ai, ndai gaw anhte a matu manu mana hkrit hpa tsang hpa re. Ya anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, Hpara-u up ai npu kaw Israela masha jahpan manu mana manam maka law wa shaloi, ndai mung masa mi tu ai Hpara-u wa hkrit wa ai. Dai majaw Israela masha jahpan yawm wa hkra shanhte ladat shaw na galaw ai lam hpe mu ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mu, masha jahpan yawm wa ai lam law law nga ai. Nan hpan lusha, masha wa jahten ai pyi nau hpyaw sai. Madu hkum nan madu bai jahten ai ni bai nga. Dai majaw, dai ni tinang a madu hkum tinang n jahten ni tai na grai ahkyak ai. Masha wa jahten ai hpe koi yen lu timung, madu hkum, madu jahten jang gaw, hprawng shara n nga sai. Hpang jahtum hta tinang a hprawng shara gaw lup wa kaw sha nga mat sai. 1 Korinhtu laika daw kaba 6 daw kaji 19 hte 20 hpe hti na nngai. Dai hta n-ga, nanhte a hkumhkrang gaw Karai Kasang kaw na nanhte lu la ai hte, nanhte hta e rawng nga ai Chyoi Pra Wenyi a htingnu rai nga ai. Nanhte n chye nga myit ni? Nanhte gaw tinang hkum pyi up lu ai n rai, nanhte jahpu manu daw nna mari da sai ni rai nga myit dai. Dai re ai majaw, nanhte a hkumhkrang hte Karai Kasang hpe shagrau sha-a nga mu law. Dai ni anhte a hkumhkrang gaw, Madu Yesu Hkristu a hpu la ai sai hte anhte hpe mari la ai re. Dai majaw, tinang hkum hpe tinang manu shadan na grai ahkyak ai. Tinang hkum hpe jahten ai wa gaw, Karai Kasang hpe roi ai wa rai nga ai. Dai majaw, dai ni tinang a hkum gaw, Karai Kasang mari la hkumhkrang re ai majaw, manu shadan na mung grai ahkyak ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni amyu n law wa ai, ngu gaw, shada da sat hkat ai, shada da manawn masham hkat ai majaw mu rai nga ai. Aw, kani dut jaw, kani lu na si hkrai si jawng ma, majan hta gasat ai hta nga yang, kani lu na si masha grau law mat wa, ndai mung anhte masha jahpan hpe shayawm kau ya lam langai mi re, nkau mi gaw dinghku di ai rai timung, kashu kasha shangai ai lam hta grai yawm mat wa ai, nkau mi gaw mawa mungdan a masa hpe yu la, yi ma law law lu di, ma baw hte di na ta ai hpaji lam lu shani ya yang gaw, alaga sha re gaw, lahkawng ang ram sai nga. Dai majaw dinghku de ni magam hte, ma kaw hpe lu dan dan na jahkring kau ai ni nga, amyat n nga da yaw, amyat n nga da yaw. Dinghku de ai ngu gaw, ama lahkawng lu jang gaw, arang sha naw re da, ama mali lu jang she, lahkawng amyat, dabila kasha yaw. Dai majaw, dai ni hte kashu kasha law law lu na grai ahkyak ai. Dai ni dinghku de na ma kaw magam hte myit dik ai rai yang, next generation, hpang na tinang kashu kasha prat hta gaw myit pyi n gwi ai. Aw, third generation, ban lahkawng masum du wa ahkying aten hta gaw, ma la, ma tu, ma tang, ma roi, ma htu, ma kai ngu ai gaw, aw, madun kawk kaw pyi tam mu na n shadu nngai. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni e, Karai Kasang jaw ai re ai majaw, anhte kashu kasha law law la ga, kashu kasha law law la ga. Ngai gaw Sara Tu Seng hpe grai n-gun lu ai. Shi gaw kasha lu ai shaloi, hpa ta se mu n lang ai da, hpa mu n lang ai. Ma manau gang ai, taw hpa rai na, ma manau gang ta, ngu. Hta baw lang ai, ndai baw lang ai, ngu yang, bai mu n bang ai da, hpa ta se mu n sha da. Karai Kasang n jaw ai majaw n lu ai re da. Karai Kasang jaw yang gaw, gade mu lu na, lung wa tsap kawp n sha nga, hpang e Karai Kasang hpe jaw ai. Dai ni anhte mung, ndai Sara Tu Seng zawn re makam hpe hkap la ga, Karai Kasang jaw nga dingsa, la na ngu myit hte anhte hkap la ga. Dai ni nkau mi kashu kasha lu mayu ai ni, kashu kasha n lu ai ni grai law ai. Dai ni nang kashu kasha mai lu ai, Karai Kasang hpe chyeju dum, chyeju shakawn na matu grai ahkyak nga ai. Dai majaw, dai ni anhte tsawra nu wa ni e, anhte ni kashu kasha law law shangai shaprat na, dai ni tinang a mungdan madu na matu, tinang mungdan sin na matu, tinang mungdan gaw ap nawng na matu, hpyen la la ni mung nga mu ga le, sharawun galaw ni mung nga mu ga le, aw, balik galaw ni mung nga mu ga le, hkringmang daju galaw ni mung nga mu ga le, gumsan magam shangai wa na mu she n lawm na i, law law shangai ga, tinang a shawng lam hta magrau kaja ai hku Karai Kasang shaman ai chyeju jaw na re. Kashu kasha ngu ai gaw, shaman chyeju, kashu kasha ngu ai gaw, Karai Kasang gaw shi shaman chyeju de shi shangai sa wa re majaw, dai ni anhte n tsang ra re. Ya nkau mi, dai ni na ahkying aten hta dinghku n de ai, brang tung, brang chyan, brang lai, brang ngam, grai law wa, hkawn tung, hkawn chyan, hkawn ngam, hkawn lai, hkawn ngam, law wa, dinghku n de ni law wa, shaloi gaw anhte amyu ni manu mana masha jahpan yawm wa re. Ya nkau mi gaw dinghku de ai asak rai kaba sayang she de ai, shaloi gaw ma n mai lu mat ai, ma n mai la mat ai. Ya dai ni gaw, hpung magam gun ni mung, num n la ai hpung magam gun ni mung, grai law wa, ndai ni mung, masha jahpan hpe shayawm kau shangun ai lam rai nga ai. Ya nkau mi gaw, maigan amyu ni hte dinghku de ai, shaloi lapran masha tai mat wa ai, Kachin ngu ai ga hpe shanhte n kam na wa ai, Jinghpaw tai ai hpe shanhte kaya wa, Jinghpaw n tai tim shat lu sha ai, Jinghpaw n tai tim laika hpaji lu chye ai, Jinghpaw n tai tim mungkan mai jawt ai ngu ai myit masa shang mat jang, anhte amyu masha ni grai yawm wa ai re. Ya nkau mi maigan de hpung kaw htawt mat wa ai, ndai mung anhte matu manu mana tsang hpa re, maigan du mat wa ai masha nkau mi Kachin masha n kam tai mat ai, American du wa American tai shakut ai, Korea tai wa Korea tai shakut ai, Japan du wa Japan tai shakut mat ai. Shaloi gaw anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw jahpan grai yawm wa, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe makam lam hta atsawm sha tawk bang na grai ahkyak ai, makam lam hta atsawm sha tawk bang na grai ahkyak ai. Gara mungdan mi du du, gara kaw na num mi la la, gara kaw mi nga nga, tinang a asai, tinang a amyu, tinang a mungdan hpe chye tsawra ai myit hpe atsawm sha sharin ya ra ai, myu tsaw mung tsaw myit rawng hkra sharin ya ra ai. Dai ni Israel amyu sha ni gaw shanhte grai myit hkrum ma ai. Shanhte gaw majan byin wa shaloi mungkan ting na Israela amyu sha ni shanhte mungdan bai wa ai, ngu hpe mu lu ai. Shanhte gaw kaji ai kaw na nnan, kanu kawa ni nan, myu tsaw mung tsaw myit atsawm sha tawk bang dat ya ai. Karai Kasang a amyu re, shanhte dai hku tsun ai, dai hku hkap la ai, rai mu rai nga ai. Dai ni anhte mung Israela amyu masha ni hpe yu na na, grai ahkyak ai. Ya dai ni gaw, mungdan n sim n sa ai kata hta nga ai re majaw, madu jan madu wa rau n lu yup ai shaning na na rai wa, madu jan madu wa rau n lu yup ai shaning na na rai wa jang, kashu kasha lu lu na lam hta grai hpang hkrat wa, nkau mi gaw, htawng rawng mat wa ai majaw, madu jan hte n lu yup ai majaw, kashu kasha n lu mat ai, nkau mi gaw majan sa majaw, majan kaw si mat ai majaw, kashu kasha n lu matut mat ai, nkau mi gaw, aw, Miwa mung hkan e shang ban hkawm, ta kung hkawm, aw, hkan e nga hkawm wa jang, madu jan hte n lu yup yang, kashu kasha lu na lam hta grai hpang hkrat mat wa, nkau mi gaw, aw, maigan hkan e gumhpraw tam hkawm mat wa, shaloi gaw anhte matu amyu yawm wa lam ni grai byin wa, tsawra nu wa ni e, anhte amyu hpe rawt jat wa hkra, anhte amyu law htam wa hkra, nang ngai kaw lit nga nga ai re, dai majaw anhte amyu grau nna galu kaba wa hkra, anhte makawp maga ga, maigan num la mat tim, maigan la la mat tim, anhte a kashu kasha ni hpe Israel amyu sha ni zawn, dai ni sharin shaga na grai ahkyak ai. Ya, Ya Yawsep gaw Egutu mung hta mayam langai hku na du mat wa, rai tim shi Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, Karai Kasang shagrau sharawt ai. Dai gaw shi hkringmang daju galaw ai. Shi la na Yuda num, Hebre num n nga, dai majaw, Hparau hkawhkam gaw Hparau shayi sha Egutu num hpe jaw sha. Rai timung, dai num mung Yawsep a makam hpe hkan nang na tsawra ya ai. Egutu makam, Hparau ni a makam, laga tara maigan ni a makam hpe shi kasha ni hpe n jaw dat ai. Aw, Abraham kamsham ai Karai Kasang, Isak kamsham ai Karai Kasang, Yaku kamsham ai Karai Kasang hpe sha kamsham ai. Shi dai mungdan hta nga nga ai ahkying aten hta, shi a kasha ni lam n tam mat hkra kawa na lit la nna, woi awn ai. Shaloi dai ni Ehpring amyu ni, Manashe amyu ni mungkan a dan hkawng ai amyu tai wa, dai majaw tsawra nu wa ni e, Yawsep hpe yu lang ga, gara mungdan mi du yang du u ga, anum ni a makam, la ni a makam, ngu na hta dai ni, anhte Kachin makam, Karai Kasang hpe kamsham ai makam hta tsap nga ga, amyu hpe tsawra ai, mung hpe tsawra ai makam law law tawk bang dat ya ga, Yawsep zawn re ai myit masa anhte hta rawng nga ga, rai yang, anhte amyu ni n htum mat ai, Karai Kasang hpe manoi manat ai, galu kaba wa amyu ni tai na re. Ya Israela amyu masha ni mungdan gade ram kaba rai ngu na sa san yang, n lu tsun ai da, grai naw gasat la ra ai da. Shanhte a lamu ga hpe lama mi pyi masha wa lata de n jaw dat ai. Mari la ra ai daram mari la ai, lu mari daram manu hpu hpu jaw na mari la, n lu mari la ai hpe gasat di la, sai salat hte galai la ai. Dai ni, Israela amyu masha ni shanhte mungdan hpe shanhte tsawra ai, shanhte mungdan hpe shanhte makawp maga ai. Dai majaw dai ni, anhte Israela amyu masha ni hpe mung yu la rai na, anhte Wunpawng amyu masha ni myit hkrum nna galu kaba wa ga rai yang, dai ni anhte Wunpawng amyu masha ni hpe kadai mung n yu kaji ai, Karai Kasang e galoi mu shagrau ai amyu ni tai na re. Dai ni anhte Kachin hpe tsawra ga, anhte Jinghpaw hpe tsawra ga, Kachin tai lu ai hpe arawng la ga law, Korea du ai ni Korea hkum tai shakut mayu, Miwa mung du ai ni Miwa hkum tai shakut mayu law, American du ai ni American hkum tai shakut mayu. Dai ni anhte hpe sasana sa galaw ai sara kaba Doctor Ola Hanson gaw, si wa na mahka e, ngai gaw hpang nat prat hta masha bai sa paw ai rai yang, masha bai sa tai rai yang gaw, Kachin amyu she sa tai na nngai nga. Shi Jinghpaw hpe grai tsawra ai, Kachin ni hpe grai jahpu shareng ai wa re. Dai majaw, sara kaba Doctor Ola Hanson a kasi hpe yu la ga law. Amyu hpe tsawra ai, mung hpe tsawra ai lam hta, Israela amyu masha ni hpe yu nna, anhte a mungdan, anhte a amyu sha lam hpe gawgap sa wa ga law, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndaram mi wa n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya ga, God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.